Mau hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana nei. Nā roto i teie faʻanahoraʻa taʻa ʻē nā tātou, Tōʻu Metua spécial Tahaʻa. Nō teie mahana, e fāriʻi mai tātou i tō tātou māmā ʻo Utia Vairea, faʻaipoipohia Paro. 78 matahiti tōna i teie mahana, e maʻa taime iti, e fāriʻi mai tātou iāna i roto i teie faʻanahoraʻa. Faʻaitoito i te pure. Tuatāpapa i te mana o te Atua. E haʻapiʻiraʻa o Ietu. Tē ʻaro nei vau e faʻaitoito nā mua roa tāʻu fētiʻi tamariʻi. Terā tā tātou ʻōpuaraʻa, faʻaitoitoraʻa tā tātou ʻōpuaraʻa. Tōʻu Metua. Tōʻu Metua. ʻĀtiʻatiʻa mai na ʻoe i tō ʻoe ʻāʻamu. Raconte-moi ton histoire. Tē nā ʻō ra paʻi terā parau, e rave tā tātou tuhaʻa, e rave te maha o te Atua i tāna tuhaʻa. Māmā Paro, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E aha tō ʻoe huru? E, ʻaita, mea maitaʻi. Maitaʻi roa ʻino roto i tōʻu oraraʻa. Māuruuru paʻi i te fāriʻiraʻa mai teie tītauraʻa mai roto mai iā mātou. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia faʻaʻiteʻite mai tō ʻoe ʻāʻamu. ʻIa nehenehe tō mātou faʻaroʻo ʻia vai noa i roto i te Mesia. Māmā Paro, faʻatiʻatiʻa mai na ʻoe, ʻo vai mau ʻoe, nō hea mai ʻoe? E fānauhia vau i te fenua Makatea, i roto i te matahiti 42. I roto i te matahiti 51, hoʻi mai mātou nā Makatea mai. E ʻua tae mai ia mātou i ʻō nei i Tahaʻa nei, tō mātou ia pārahiraʻa i ʻō nei i Tahaʻa nei. E tē vai ra te tahi mau ʻutuāfare, parau paʻi vau e Petania. E, terā tau. Petania. E teie ʻutuāfare, nō te Māriʻi. ʻAita vau i ʻite ra. E parauhia ʻōna Turiaes. Rātou, e Petania rātou nō ʻō nei, nō Tahaʻa nei. E Petania tumu rātou, e tē vai ra tā rātou ʻorometua i te reira tau, Frank. Tā rātou ia ʻorometua. E ʻua mātau vau ia rātou, i roto i te reira matahiti 51, 52, haere atu ai. E i roto i te matahiti 56, ʻua pohe tōʻu māmā. E ʻua ora noa ia mātou, ʻaita e māmā, ʻaita e pāpā. E i roto i te reira mau mahana, haere mātou i tō mātou ʻimi haereraʻa i te rāveʻa taʻatoʻa e, matahiti 60. ʻUa reva vau i Papeʻete. Nō te aha vau e haere i Papeʻete, nō te ʻimiraʻa i te ora. ʻImiraʻa i te ora. Haʻaipoipo mai nei vau i te hōʻē taʻata. Pātaka vau ā, haʻaipoipo mai nei vau i te hōʻē taʻata. E terā taʻata, nō Huahine terā taʻata, e nō Fiti, fenua Fiti. Haʻaipoipo mai terā taʻata, e mūtoʻi terā taʻata. E ʻua ora noa mai au mai te reira, i roto i tō māua fare, e ʻua oti tō māua fare i uta i Titioro. Te reira matahiti, ʻua oti tō māua fare i Titioro. E matahiti 60, 62, ʻua haʻaipoipohia vau iāna. Ia te taʻata ia Tutea. 62, 63, 64, haere atu ai ia. ʻUa oti tō māua fare i Titioro. E i reira, ʻua ō ʻoe i te ʻohipa, ia hōʻē taʻata ra, ʻo Gérard Garnier, tōna iʻoa. ʻUa ō vau i reira i te ʻohipa, e te ʻohipa, e marcotte paʻi e te tiare. Te ʻohipa ia terā pāpā, tā terā taʻata, e tāna vāhi ʻāua tiare, i ʻō noa i Maranata i te tahi pae. Maranata i te tahi pae. Te reira. ʻAita ia te mau fare mai teie tau. ʻAita ia. ʻUa haere vau i reira e rave i te ʻohipa ia terā taʻata ra. Ia Gérard Garnier. ʻUa haere vau i reira e rave i te ʻohipa. E ʻua haere mai teie ʻutuāfare mātauhia i au nei. Mātauhia i au nei. Terā ia pāpā te Māriʻi. ʻUa haere vau, terā ʻohipa. E tē ʻite mai nei teie pāpā iāʻu. ʻO rā iho, e aha rā? ʻO pāpā te Māriʻi mau terā nō Tahaʻa. Mai te reira hoʻi, ʻua tano hoʻi. E māmā Titia, tōʻu ia iʻoa, ʻia piʻihia i ʻō nei i Tahaʻa nei. E māmā Titia ē. Tōʻu nei tō ʻoe, nā ʻō atu ra vau ē, tae mai ai ʻō nei. E, teie ia tō ʻoe faʻaearaʻa. ʻA faʻaʻite atu ra vau, terā vāhi, terā ʻēʻa turu ʻo Maranata haere atu ai. Faʻaʻite mai nei i teie pae. Piʻi noa mai hoʻi te fare Maranata. Haʻa mai, e ʻoe, tei nei ʻoe te rave atoʻa i te ʻohipa. Nā mai nei, e aha tā ʻoe ʻohipa? Sofa pere ʻoe, te iaro ʻohipa, a terā taʻata. E ʻoe, e tei nei tō vau te raveraʻa. Mea haere mai rā vau nei, Marco paʻi te tiare, tāna e haʻapiʻi iāʻu. Taʻata tiare hoʻi paʻi ʻō mai, e ʻoia ia. E tae atu ra i te matahiti, e 50, mea, 68. Tāʻu, te tāne haʻaipoipo, ʻua taʻa māua. ʻUa taʻa māua. Roto i terā matahiti, e 50, 68. E. ʻAita rā, ʻua taʻa, ā? Haere atu ra hoʻi teie i tōna haereraʻa, vaiiho mai nei hoʻi iāʻu i te fare. I terā ia matahiti, 50, mea, 69. Mea, 68. ʻUa haere ʻōna. Haere atu ra vau. Iāna ra. I reira māua e fārerei ai Papeʻete, tō māua ia fārereiraʻa. 25 nō Tītema. E terā ia matahiti, e 68. 69 mai nei, oti atu ra tō māua fare, i ʻō roa i niʻa i te mea, i te Pierre Loti. I reira tō māua fare tāmaniraʻa i terā pae Pierre Loti. Hāmani atu ra tō māua fare i reira e oti mai nei. Tē ʻite nei au teie mau taʻata, Petania. Tē haere ra e faʻaitoito i terā ʻutuāfare. Teie ia pāpā tamariʻi. E tē paruparu ra paʻi ia rātou, e nō te mea, terā taʻata ʻo Gérard Garnier, tē haere ra paʻi ia ʻōna, mā te mea tire ʻōna i te raveraʻa i te ʻohipa, e tē haere ra paʻi i roto i te mea anaʻe i te faʻaroʻo, e ia, te faʻaroʻo mea anaʻe, Témoin. Témoin Jéhovah. Terā ia taʻata, tāna ia ʻohipa. Tē ʻite nei au te mau parau pāpā, tē haere iho nei. ʻAita vau i ʻite ʻo vai rā rātou, ʻaita e mātau ia rātou. Haere iho nei. ʻIa ora na e pāpā mā, mai nei ē, ʻia ora na. Tē haere nei ʻoutou, haere mātou i ʻō aʻe mai. Tiuta atu ia tō terā pāpā, tō tamariʻi mā. Tiuta mai. Faʻaʻanu mai nei hoʻi ia mātou i ʻō i te fare. Māua, māua. Māua ia. Mai, ia, nō ia terā mau taʻata. Nā, e hoʻi atu i tāua i taʻa. Nā, e haere atu ra, tae atu ra terā ʻutuāfare mātauhia e au. I taʻa. E nā, e aha rā rātou, nā atu, e Petania hoʻi ʻoia. E atu i nā e Petania, nā e haere atu ra. Haere atu ra hoʻi. Nā atu ra vau, ia, mea haere na. Mea haere na. Haere faʻaroʻo. Haere atoʻa atu hoʻi mātou, e piti rā e mātou ʻutuāfare i te haereraʻa. Haere atu ra. Tē ʻite mai nei hoʻi te mau feiā. Tā mai, e, nā māmā Titia ē. Haʻamai, haʻamai. E, i ʻō te faʻaearaʻa. Nā atu, e. ʻAita paʻi ʻoutou e faʻaroʻo ra te punu fare nei pātete noa ra. Nō ʻoe te fare, e, nā atu nō. E tiʻa tā ʻoe tāne, faʻaʻite atu ra ʻōna. Nā mai, e, nā e. Tā ʻoe terā tāne, nā atu ra, e. E tiʻa terā tāne mātāmua nā atu, ʻua taʻa hoʻi ia tātou, ʻua taʻa. Ia rā. Haere atu ra mātou. Nā ʻō atu ra i terā māmā, mātou te haereraʻa. E. Nā, e ō maitaʻi mai nā ʻō. Tā rātou, e ʻere nā rātou te tāpati. Ia. E ʻere nā rātou te tāpati. Ia, tano hoʻi ʻoe. Tano hoʻi ʻoe. E ʻere hoʻi nā rātou te tāpati. E ʻere atoʻa nā rātou te Pīpīria. E, nā te Petania. ʻAita tā rātou e tāpati. Nā tātou te tāpati. Mātou ia rē, māui. Haere noa atu ra hoʻi mātou. Piri atu ra hoʻi. Nā tāne, ʻo rāua. Haere atu paʻi, ia, haʻamai, haʻamai tātou. Haere atu ra mātou. I roto. Tē ʻite mai atu ra. Pārahi, pārahi. Nā ʻō mai nei terā pāpā, paʻari. E aha te haʻapiʻiraʻa tā ʻoutou hinaʻaro? Nā ʻō atu nei māua ē. Tāpati. Ia, tāpati. ʻAita, tano maitaʻi te reira manaʻo i tō ʻōrua i te hōroʻaraʻa mai te reira parau. Auē ia te faʻahiahia ē. Mea au roa ʻino, tē hinaʻaro ʻōrua i te reira, e, tē hinaʻaro mā. ʻO te mea, tāpati, nā mātou. Tāpati, nā mātou. Nā mātou. Nā Poroketani. E te Pīpīria atoʻa, nā mātou. Nā Poroketani. Taiʻo mai ia te ʻīrava, tā ʻōrua i ʻite, tō ʻōrua pārahi Poroketani ra. ʻA hiʻo, ʻa hiʻo i terā māmā. ʻEiaha nei hoʻi te pārahi pāpaʻihia. ʻA parau, e, ʻeiaha nei rā hoʻi. Haere noa. Nā ʻō mai nei terā pāpā. E ʻere tei roto i te Exodo, e, ʻoia, tei roto hoʻi i te Exodo. I pene 20. Parau mai nei hoʻi terā pāpā. Nā ʻō, taiʻo mai ai te ʻīrava 8, te ʻīrava 9, te ʻīrava 10. Taiʻo rā ia. Haʻamanaʻo i te mahana tāpati i haʻamoʻahia ia. E tiʻa iā ʻoe ʻia rave i tā ʻoe ʻohipa i roto i nā mahana e ono. ʻĀreʻa te mahana hitu. ʻĀreʻa te mahana hitu ra, e tāpati ia nō tō Atua ra. ʻA hiʻo atu roa i terā māmā. Nō Iehova. Tei nā tō mata i terā māmā. Nō Iehova. ʻAita i tano faʻahou te paraparau. Taiʻo, ʻa taiʻo faʻahou. ʻĀreʻa te mahana, haʻamanaʻo i te mahana tāpati i haʻamoʻahia ia. Haere noa ake taiʻo, e tae faʻahou mai nei i terā ʻīrava. Haʻamanaʻo i te mahana tāpati i haʻamoʻa. Nō vai te tāpati? Nō te Poroketani? ʻEita. Tē parau nei paʻi te Pīpīria. ʻEita. E te Pīpīria. Pāhono atu ra, nā mātou ia. Nā mātou ia, nā te Poroketani. Ia, nā te Poroketani. Tāpiri tā ʻōrua Pīpīria. Tāpiri atu ra hoʻi. Mea tāpiri noa hoʻi mai terā. Taiʻo paʻi te parau. Taiʻo i rāpae. Taiʻo nei hoʻi māua. E parau nā te Atua. Nā vai te Pīpīria? Nā te Atua. ʻA haere nā ʻoutou nā te Poroketani, e haere atu ia mātou, e maha i raro aʻe iā ʻoutou, tā ʻoutou faʻatereraʻa. Nehenehe mātou e haere. E ʻimi nei mātou i te parau mau. Tē taʻa ra iā ʻoutou i te tāpati. Vai noa ra hoʻi te manaʻo i roto ia. Nā ʻō ra ʻaita vau e. I faʻaoti nei. E haere māua terā māmā e fārerei i tā mātou ʻorometua iā Kōrino. Tū faʻaoti. Atu ā, ʻua pau tāua. ʻUa pau tāua. Terā paʻi parau ē, nā tāua paʻi te tāpati, nā te Poroketani paʻi te tāpati. ʻAita e taʻa ra i roto i te ʻīrava, terā tā tāua nā niʻa hono, nā niʻa hono, nā niʻa hono. Parau rā mea nā niʻa hono, nā mea niʻa hono, e. Tano hoʻi. Haere māua iā Kōrino ra. Pepe ia, atu māua Kōrino ra. Haʻamai, tē haere atu nei. E aha teie tere i tō ʻōrua? Ui te ʻoe pāpā. Haere atu ra paʻi mātou, i ʻō i te haʻapiʻiraʻa Petānia. Hōʻē ʻutuāfare, haere atu ra mātou i reira. E te parau tā māua e parau, terā, haʻapiʻiraʻa tāpati, nei te parau nō te tāpati. Tā māua e parau. E tē parau ra māua, nā mātou te tāpati. ʻĀreʻa. Ia. Ia, tā tātou paʻi haʻapiʻiraʻa. Nā mātou te tāpati, e te Pīpīria, nā mātou atoʻa. Pāhono mai nei. Nā mai nei mai terā. Mai te peu ē, ʻua itoito tō ʻoutou ʻāʻau, e haere ʻoutou i roto i terā faʻaroʻo, ʻua tano. Ia, ʻua tano. Tāpati mau hoʻi ia terā iā rātou ra. E. Hiʻo atu te tahi i te tahi, hiʻo mai te tahi i te tahi. E. E terā hoʻi te tāpati mau iā te Petānia ra. E. ʻUa tano hoʻi. Ia, mahina. Hoʻi mai nei māua i rāpae. Hoʻi faʻahou. Hoʻi atu ra. Nā atu ra. Kōrino. E nō te aha ia ʻoutou? ʻAita ʻoutou e faʻaʻite i te taʻata i tō te ao nei i te parau mau. Nō te aha? ʻAita tāna pāhonoraʻa. Hoʻi mai nei hoʻi māua. Hoʻi atu māua nā nei pereʻoʻo. E, i te fare. Ui te ʻoe. E ʻite vau e haʻamaoro. Ea, e ʻite vau e haʻamaoro. E ʻite vau e tīaʻi ē, ʻia haere mai te haʻapiʻiraʻa nei i tōʻu ʻutuāfare. ʻEita. ʻO vau, māua, e haere māua i roto i te Petānia. Tē faʻaoti ra ʻoe i tō, E, parau mai te ʻorometua, e tā tātou manaʻo ra, haere, haere, haʻamau ra, haʻamau e tua. ʻEita, ʻeita, haere hoʻi mai. Ā, tae mai nei māua i te matahiti 70. Ā, ʻua fānau māua. Hōʻē tamariʻi. 71, fānau faʻahou. E piti tamariʻi, teie ia. E, 74, ʻōpua ihora māua, e haʻaipoipo. Ā, i reira parau ē, te iʻoa, terā te mau iʻoa, terā mau taʻata, Pepe, Te Vānaʻa, ʻo Viri Haumani, e te vai ra hōʻē, e Rurutu teie taʻata. Mātou, ā, ʻati ia Pepe, ʻa tō Pepe mai. E aha teie ʻaiū mā? Te ʻōpua ra māua e haʻaipoipo. Ā, teie mata, e vitiviti roa tāua. ʻOia. ʻAita e fifi, ʻaita hōʻē, ā, ʻite ihora vau tōʻu fifi. Nā tō, ʻoia. E vahine haʻaipoipohia vau, ia terā pāpā, ia Tūtea, i. Nō hea, nā tō nō Huahine. E, nā e. Parau roa nei tāʻu tāne. Pāpā, tē ʻāpī ra ʻo ʻoe. Nehenehe ʻoe ʻimi faʻahou atu ā. Vaiiho mai ʻoe iāna, nō te mea, tē vai ra tāna tāne haʻaipoipo. Ā? ʻIa roa atu ʻo ʻoe, feiā atu ʻoe manaʻo. Tē ʻāpī ra ʻoe, nehenehe ʻoe vaiiho mai iā Hutia. Haere ʻoe, e ʻimi faʻahou, ā, pāpā nō rava ai ʻōna, ʻeita. E faʻaea hoʻi vau i tāʻu vahine, ʻeita. Ā, hiʻo noa atu vau i niʻa iho, ā, parau mai nei Pepe ia. E aha ia tō ʻoe manaʻo, Hutia? Nā atu ra, ā, ʻeita vau e hoʻi faʻahou iāna, nō te mea, ʻua ʻite te parau, ʻua ʻite ai te parau mau i teie nei, te tāpati, mahana hitu, terā, nāna te tāpati. ʻEita. Ā, fāriu hoʻi iāna, pāpā, faʻaitoito, faʻaitoito, haere. Parau mau, parau mau. E hoʻi rā vau, tāʻu tāne haʻaipoipo, nō te mea mea haʻaipoipohia vau iāna. E hoʻi ia vau i tāʻu tāne haʻaipoipo, tē ʻite ra vau i te parau mau. Nā te pohe faʻataʻa. Ā, parau mai nei hoʻi, ā, ʻeita, ʻeita. Ā, ʻoti. Haere atu ra mātou e fārerei, i ʻō i terā fare tō māua. Ā, ʻeiaha i teie fare tō te, tōna fare māua. Tūtea, ʻo, tē haere mai ra ʻo au e fārerei iā ʻoe, nō te faʻahoʻiraʻa iā ʻoe i tā ʻoe vahine. Ā, ʻeita. ʻEita ʻoe hoʻi, ʻeita. ʻEita vau e hoʻi. ʻEita vau e hoʻi nō te mea, e haere ra ʻōna i roto i te Petania. ʻEita vau e hoʻi, haere noa ai ʻōna, ʻo ʻeita vau e hoʻi. Tā ʻoe ia parau, e, te mau ʻahu ā, dimanche. Terā hoʻi te parau. Te toru ki dimanche, terā atoʻa hoʻi te parau. ʻEita ʻoe hoʻi, ʻeita. ʻEita hoʻi ʻoe e hoʻi tā ʻoe vahine, nā, tē auraro mai nei tā ʻoe vahine iā ʻoe. Te hape, ʻua faʻahape ʻōna iāna. ʻAita ʻōna i hape ra iā ʻoe. ʻUa tano ʻoe nō te mea, teie tāna tāne tā ʻoe i ʻite ra. Nā ʻō atu ra vau ē, tē vai atoʻa ra tāna vahine. Ā, tē vai atoʻa ra tā ʻoe vahine. E, nā hea ia? Ā, e haere ra ʻōna i roto i te faʻaroʻo mahana hitu. ʻUa ʻite ʻōna i te parau mau. E, teie ʻōna e manaʻo ra, e hoʻi iā ʻoe. E hoʻi iā ʻoe. Ā, ʻeita vau e hoʻi. Ā, nō te mea, haere ʻōna i roto i te Petania, haere atu ia ʻōna. E faʻaea noa paʻi ʻoe mai terā. ʻEita hoʻi. Ā, ʻoti. Nā ʻō atu ra ʻo Pepe, i hoʻi iāna. E hoʻi pauroa mai te utuʻa a Hutia, i niʻa iho iā ʻoe. ʻUa haere mai ʻōna e tātarahapa iā ʻoe, ʻeita ʻoe hinaʻaro e hoʻi iāna. Tātarahapa ra ʻōna iā ʻoe. ʻEita ʻoe e hoʻi. Pauroa tāna utuʻa, e hoʻi ra i niʻa iho iā ʻoe, ʻia ʻite mai ʻoe. Ā, noa atu, noa atu. Ā, terā rā, ʻua oti. Faʻaoti atu ra te pāpā i te pureraʻa i ʻō. Ā, ʻua ʻoaʻoa mai nei te taʻata nei. E, ʻua ʻoaʻoa mai nei ʻōna. Terā rā, hoʻi atu ra māua i te fare. I roto i te reira matahiti hoʻi, ā, haʻaipoipohia mai nei hoʻi māua. I roto hoʻi i terā matahiti 74. Haʻaipoipohia mai nei māua i te 27 nō te ʻāvaʻe Tītema. Haʻaipoipohia mai nei māua, matahiti 74. ʻĀ, ʻia māua te haʻaipoiporaʻa. E tō māua haʻaipoiporaʻa, ʻere māua anaʻe. ʻĀ, e piti atoʻa ia nā taeaʻe riʻi. Teie ia taʻata, parauhia ʻo Tite Richard. Tite Richard. E tāna vahine, e sœur ia nō Daniel Huna. Nō Daniel Huna. Mātou i tō mātou haʻaipoiporaʻa. E tae noa atu roa te mahana, pāpetitohia ai māua, mātou, ʻā, i ʻō ia mātou i Fataua. Fataua i pāpetitoraʻahia. Fataua, e nā te ʻorometua Sirel ia mātou i pāpetito. I pāpetito. Mai reira, ʻua riro atu ra mātou ei ʻĒtārētia nō Fataua. Nō Fataua. ʻAita ia te tahua i niʻa, i oti atu ra. Terā noho i raro. E ō atu ra mātou i reira. E matahiti, tei mua faʻahou e matahiti. ʻĀ, 75. ʻUa tauihia mātou, haere mātou i ʻō, i mea anaʻe i ʻĀrue. E roto i terā fare nīʻau. ʻĀrue. Tauihia atu ra mātou i reira. Haere atu ra mātou i ʻĀrue. E nō te mea ʻua ʻī faʻahou ake taʻata, haere faʻahou atu ra mātou i ʻō roa ʻino. I mea anaʻe i terā mataʻeinaʻa, ʻoia nei hoʻi te mataʻeinaʻa nei hoʻi. Māhina. I Māhina. Māhina. ʻUa tauihia mātou i reira, ʻā, i reira mātou faʻaearaʻa i pure ra. Tei reira ia mātou, nō te mea haere noa mai ra te taʻata, tūraʻi noa atu ra mātou i ʻō, haere faʻahou mai ra te taʻata ʻua ʻī, tūraʻi noa atu ra mātou i ʻō. E mai reira, hoʻi mai nei mātou i Moʻorea. Hoʻi mai nei mātou i Moʻorea. E mai Moʻorea, hoʻi roa mai nei mātou i ʻō nei. ʻĀ, i ʻō nei, hoʻi atu ra tōʻu hoa, ʻōna, i roto i te 3 nō te ʻāvaʻe Tītema, 2000, ʻoia, 2014, 2014. ʻĀ, e reira tōna pohe. ʻĀ, e hoʻi mai nei ʻōna ia. ʻĀ, teie ia vau, e ora nei. Māuruuru paʻi, māuruuru teie ʻāʻamu. Faufaʻa rahi roa nō mātou i teie mahana. Māmī Paro, tē vai ra ānei te tahi poroʻi hopeʻa tā ʻoe e hinaʻaro nei e faʻatae i te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi nei, faʻaroʻo mai nei tāua i teie mahana? E poroʻi vau nā mua roa, taʻa iho ā mau tamariʻi. Nō te mea, māua, ʻo vau, e Porotetani. Pāpā, e Tatorita. ʻAita māua e fānau mahana hituhia. E fānauhia mahana hituhia rātou. Pauroa tā māua matahiapo tae roa i te hopeʻa. Fānau mea mahana hituhia nō te mea, e mahana hitu māua. ʻO fānau mai. E tāʻu ia e poroʻi ra i tāʻu mau tamariʻi. ʻA hoʻi, ʻa hoʻi i tō tātou Atua ra. ʻEiaha e haʻanevaneva faʻahou tō rātou vārua. E hoʻi rā, mai tā tō rātou hoa metua, haʻapiʻi ia rātou, e tae noa mai nei rātou, tō rātou paʻariraʻa, ʻua haere tā rātou tāne, ʻua haere tā rātou mau vahine. Tāʻu ia e nehenehe e poroʻi ra ia rātou, e tae noa atu, teie mau ʻĒtārētia, ʻua paruparu. Paruparu. Nō ʻō nei, nō Pātio nei. ʻUa paruparu. E tē parau ra vau, vaiiho te paruparu. ʻA hoʻi mai te Atua, e rāveʻa tā tātou, e pardonner tā tātou mau hara i tō tātou Atua, e faʻaʻore mai ʻōna i tā tātou hara. Terā tōʻu manaʻo ā. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, Māmā Paro, nō tō ʻoe pāhono maitaʻi mai, ʻua hope ʻino roa tā tāua faʻanahoraʻa, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, tae noa atu i tō ʻoe mau fētiʻi tamariʻi. Terā hoa here mā, ʻua oti roa tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana, tōʻu metua. Hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua nō teie māmā, Māmā Paro, ʻo tei faʻatiʻatiʻa mai tōna ʻāʻamu e faʻaitoitoraʻa ia tō tātou faʻaroʻo. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai ia mātou i ō ʻoutou na. Te aroha ʻia rahi. Faʻaitoito i te pure. Tuatāpapa i te mana o te Atua. E ʻāpiti, ʻāhiri vau Ietu. Hinaʻaro nei vau e faʻaitoito nā mua roa tāʻu fētiʻi tamariʻi. Terā tā tātou ʻōpuaraʻa, faʻaitoitoraʻa i tā tātou mau tamariʻi. Tōʻu metua. Tōʻu metua. ʻA tiʻatiʻa mai na ʻoe i tō ʻoe ʻāʻamu. Raconte-moi ton histoire. Tē nā ʻō ra paʻi terā parau, e rau tā tātou tuhaʻa, e rau te mau o te Atua i te hana.